лун. Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Казьтышта, миян тайӧ уджтасыс мунӧ и радио пыр, и телевизор пыр, а нӧшта миянӧс позьӧ видзӧдны ВКонтакте «Юрган» лист бокысь. И сэні жӧ позьӧ сетны юалӧмъяс талунъя гӧсьтъяслы. А верманныд и телепоннад индыны QR-код вылӧ, коді буретш эм телеэкран вылын, и петны ВКонтакте лист бок вылӧ. Таысь кындзи миянлы позьӧ гижны юалӧмъяс да комментарийяс WhatsApp пыр. Телепон номерсӧ пасйӧма жӧ телевизор экран вылын. И сідз, ми заводитам. Талун миян студияӧ локтісны Екатерина Макарова, Анжелика Елфимова да Елена Плетцер шмонитны радейтысь нывъяс. Видза оланныд. Но, нывъяс, тіян тӧрыт вӧлі премьера Коми культура шӧринын «Ракастан», да, шмонитана рыт. Ми ветлім жӧ сэтчӧ, синва петтӧдз, кынӧм висьмытӧдз сералім. Сэтшӧм аншлаг тіян вӧлі, да. И медым телевизор видзӧдысьяслы вӧлі гӧгӧрвоана, мый жӧ тӧрыт вӧлі, вайӧ видзӧдам неыджыд юкӧн тайӧ рытсьыс. Чайта, кодкӧ прамӧй воас, зылӧн кӧлысь быттьӧ лоас. Кыз рушкуа черань, поссянь дзоргӧ, зверӧн! Став жӧниксӧ венім, зіыд коли меным. Сира гез ен шырк, зільысь вӧсни гырк, пемыд пельӧсӧ гур-гар, грыб йирк пӧрысамӧ вар. Черань нартитчӧ зі вылын, шуӧ, шпыньялігтыр сылы. Сётраситча, зэв тай мича. Волькыд тэнад юр, ядьыд госа, ор. Горсӧ зіыд лёкысь. Ой, мездӧй, мез, менӧ шогысь, мездӧй, мездӧй, мез, орӧдӧн чераньлысь гез. Но, нывъяс, видзӧдім неыджыд юкӧн. Тайӧ тіян зэв тешкодь сценкаысь. А Анжеликаӧс да Катяӧс медводдзаысь аддзылі сарапанъясӧн. Сарапансӧ ті медводдзаысь пасьталінныд тайӧ номер вылас? Ме да. Ме вообще аслам олӧмын медводдзаысь сарапанаси. Ме тшӧтш. Да. Но и кыдзи? Мыйсӧ сӧмын он вӧч, мед петны сцена вылӧ да мед гажӧдны йӧзсӧ. Ме тай шуа, мися, ну, тайӧ рытыс вӧлі сиӧма Чушканзілӧн 65-ӧд вося юбилейлы, и «Муса» журналыдлы пасьталан ставсӧ, и сарапан, и ещӧ мый тэн ковмас пасьталан. Тіян вӧліны зэв сэтшӧм интереснӧй костюмъяс, кытысь сійӧ костюмъяссӧ вайинныд, пасьталінныд, коді тіянлы сетіс, театр шӧрин? Но шӧринысь миян, да, костюмъясыс, мыйсюрӧ костюмъясыс шӧринысь, мыйсюрӧ кодӧс асьным огӧ нин новлӧ бур туяс да выступайтны шогмӧ. Усъяс да тошъяс миян абуӧсь да, сійӧс театрысь вайисны миянлы. Мыйкӧ гортсьыныс ӧта-мӧдныслысь, да, ставсӧ корсьлыны, да. Гӧбыч кӧбрӧгъясысь. А кыдзи дасьтысинныд тайӧ сценка кежлас? Тайӧ вот тіян сэтшӧм уджыс вӧлі зэв, наверно, кывкутана, эз быдӧн вермы пыр ӧти кадӧ чукӧртчыны, вообще сьӧкыдлунъясыс вӧліны, эз? Гижӧмас на. Но сійӧ, кор видзӧдӧны, тэнӧ уже видзӧдӧны сцена вывсянь, да, чайтӧны, о, да мый татӧн нӧ ворсан, да, господи, да петан да кутшӧмкӧ кывъяс шуалан, да, а уджыс, а нокыс, медводдза сійӧ мӧвпсяньыс, и бӧръя, мый, прогонӧдзыс, вот тайӧ то нывъяс висьталасны, мый татӧн татшӧмыс керсис миян. Став сценарийсӧ коді вуджӧдіс эськӧ, тайӧ вот зэв сэтшӧм ыджыд удж. Тайӧ абу вуджӧдӧм, но кыдзкӧ вот уналыс ӧтпырйӧ, да, миян эм беседа асланым километръяслӧн, уналы ӧтпырйӧ юрас воис, мый позьӧ, мыйкӧ шуӧ, мый колӧ Чушканзікӧд, да, йитчӧм, сідзкӧ мыйкӧ колӧ кутшӧм зи мед вӧлі ли, мый ли. А сэсся шуисны, а позьӧ вот Илья Васильевич босьтны, гашкӧ, подувнас «Дзизгысь-дзазгысь гут». А, да, позьӧ босьтны. И вот тасянь кыдзкӧ, но миян вот нывъяслӧн велавсьӧма нин, мый ставсӧ ӧтпыр вӧчам, да, и быттьӧкӧ юрным сэсся заводитӧ, вот кор татшӧм туй визьсӧ аддзан, юрным ӧтмоза заводитӧ уджавны, и кыдзкӧ ӧтик мыйкӧ сӧрыштас, мӧд сӧрыштас, но медся ёнасӧ, конечно, тая став мӧвпыс тая Катялӧн, да. Сійӧ миян ёна уджалӧ, да. Кыдзи уджыс тэнад муніс? Тэ, ме казялі, зэв кузь текст велӧдӧмыд. Ставсӧ бумагтӧг юрсьыд сійӧ лыддин. Но кыдзи вермас артист петны листӧн и сэсь лыддьыны. Но мыйкӧ тэ, кор вот репетируйтчан, всё равно тэ велалан. Сэсся гортын, вот сійӧ жӧ джодж мыськигӧн, либӧ жӧ тасьті-пань мыськигӧн, либӧ пусигӧн ме век ворса. Ас пыдди, мукӧд пыддис, медым, но, пырӧдчыны кутшӧмкӧ образӧ. Но менам татӧн эз вӧв сэтшӧм кутшӧмкӧ образ именно вот, но, кыдз вот шуам, например, чераньлӧн, либӧ зілӧн, либӧ номлӧн, эз ӧтик мыйкӧ сэтшӧм яркӧй роль вӧв. А менам ме кыдз вӧлі сэн мойдысь. Но всё равно сійӧс он висьтав просто кыдз бы, да, кывбур моз. Сійӧс тэ всё равно вӧлі колӧ тэныд ворсны, ворсӧг моз сэтшӧм интонацияӧн лыддьыны. И зэв бур, мый миянкӧд та пӧрйӧ уджаліс нималана артистка Вужвойтыр да шылада дама театрысь Алёна Сметанина. Сійӧ миянлы зэв ёна отсасис. Ми сценарийсӧ гижлім збыльвылас кӧ кыкысь. Первой ӧтик ног гижим, и сэсся мӧд ног гижим. Потому что Алёна шуис, мый, ну, миян сэн вӧлі ещӧ на мӧд ног помасьӧ. Но помыс тіян вӧлі дзик мӧд пӧлӧс. Дзик мӧд пӧлӧс, да. И сійӧ кӧ первойя сценарийсӧ кӧ ми ворсім, сійӧ бы тоже вӧлі мӧд пӧлӧс. Но миянлы вот ми корим режиссёр пыдди Алёнаӧс, и сійӧ шуис, вот, ассьыс видзӧдлас висьталіс, мый тадзи оз ков помавнысӧ, огӧ тадз помалӧй. И шуис, мый колӧ помавны номлӧн да зілӧн кӧлысьӧн. А ми эгӧ согласитчӧй, мый сійӧ как бы лоас просто мойд, стандартнӧй. Да, да, кыдзи мойдыс, да. А миян командаын велалӧма, мый ми всё равно век кыдзкӧ мӧд ног помалам, виччысьтӧма. Виччысьтӧм. Интрига. Да, да. И вот сэсся этӧ ми вӧчим антракт бӧрын, бара выльысь пуксим куимӧн, и вӧчим, и Алёналы петкӧдлім, сійӧ шуис, вот, тая бур. Тіян команда «Километръяс», да? Ворсӧны сэні кодъяс, журналистъяс, кодъяс? Журналистъяс, депутат. Ага. Коми культура шӧрын. Да. Культура, коми интеллигенция, да, коми культура шӧрын уджалысьяс. Да. И миян Коми йӧзӧдчан керкаысь бухгалтер. Да. Главный бухгалтер. Кыдзи тіян артмӧ рольяссӧ распределяйтны, да, рочӧн кӧ шуны? Вот тэ кутан ворсны, шуам, лӧддзӧс, тэ чераньӧс, да, вот, Лена, чераньӧс ворсін. Ачыд бӧрйин сійӧ рольсӧ, или тэныд всё-таки? Ой, ме важнӧ татшӧм кутшӧмкӧ мыйкӧ мустӧм роль вӧлі кӧсъя ворсны. А сэсся миян сценарий сертиыс вӧлі, ми чераньсӧ гижим Павел Симпелев вылӧ. Сэсся миян Павел Иванович та пӧрйӧ шуис: менам, ме пӧ челядьлысь уджъяссӧ ысті кутшӧмкӧ конкурс вылӧ, колӧкӧ пӧ вермӧм шедӧдам, ветлам награждение вылӧ, ме пӧ ог вермы. А сэсся ещӧ сійӧ аддзис, мый тайӧ сылӧн текстыс лоӧ, колӧ велӧднысӧ кывсӧ. И сійӧ шуис: ой, нет, ме всё. Ме сэсся, ме рад душой, ме ворса. Да. Сэсся репетиция дырйиыс уже первойсӧ кор пӧ, Лена, тайӧ дзик тэныд рольыс. Сэтчӧ вот пырӧдчис сэтшӧм Лена, да. Збыльысь кутшӧм сэн Павел Иванович, кутшӧм Павел Иванович пукаліс залын, да? Ме тоже локті чуймӧ, о, Павел Иванович талун залын, абу сцена вылын. Ага, миян локтӧны тайӧ юалӧмъяс медводдза. Ирина Дульцевасянь: артистъяс, майбыр, гажа оланныд. И нӧшта ӧти юалӧм, кык даже. Коді автор и режиссёр? Но тайӧ быттьӧкӧ режиссёр йывсьыс ми неуна висьтыштім нин. Да. А авторыс артмис ставныд. Авторыс артмис ставныс, но вот тайӧ, кодъяс татын пукалӧны, кутшӧм тайӧ ставсӧ, мый подувсӧ вот вӧчӧны, да, код, ми тайӧ шуам, висьталам, сійӧ шмонитны сійӧ Катя, Лена сэтӧн кӧ шуас, кутшӧмкӧ вот оз сюр кывйыс, сійӧ Лена миян керас, но, а ме сэтӧн кыдзкӧ рифмаяс, кутшӧмкӧ кокньыдик ми керышта. Да, а если кӧ рольяс йылысь, конечно, ме кор гижи нин, ме абу КВН-щик, ме абу «Километр» котырын весиг, ог радейт ворсны. Но ме шуа, но ме авторсӧ, мойдчысьсӧ ми керам, аслым быттьӧкӧ, аслым вылӧ сідзи кор гижасим да. А сэсся шуӧны: кутшӧм мӧйчысь? Миян том мӧйчысь, Катя, тэ Чушканзілы юбилей, так что тэ. О, господи, но ме тай шуа, мый сійӧ он вӧч сӧмын. А тэ КВН вылас важӧн нин эн петкӧдчыв, тэ пӧ пыр нуӧдан КВН. Ме ог петкӧдчы, ме вот кыдзкӧ велавсьӧма нин, мый сцена сайсянь сцена, боксянь сцена, вот ми керны, меным кажитчӧ тайӧ. И татӧн со ковмис, ой, бенефисасьны. Шуам тадзи. Ага, репетицияяс дырйи кыдзи тіян уджыс муніс? Вот ми кор даже, кор студенталім да КВН-ын ворслім, миян репетициялас ми вӧлі ёнджыка пыр сералам. Мыйкӧ импровизируйтам, тіян кыдзи уджыс мунӧ репетицияяс вылын? Тіян ведь зэв разнӧй йӧз чукӧртчӧны. Чукӧртчӧны кӧ. Да, вот именно. Да, чукӧртчӧны кӧ. Ага. То ӧти оз вермы, то мӧд оз вермы, то тайӧ кадыс оз вермы, то тайӧ 5 минут кежлӧ вола или вообще ог лок, кыдзкӧ вот сэсся. Зэв унаӧн ворсісны, ӧта-мӧдсӧ, да, кор мортыс абу, а ме шуа, но давайте кӧть мед кӧть кывъяссӧ запомнитам ставным и движениеяссӧ запомнитам, сэсся кӧть мортыслы висьталам, геройыслы, да. Сэтшӧмыс зэв уна вӧліс. Но кыдзкӧ тай со лӧсьыд. Ӧти морт некымын роль даже ворсіс тіян, да? Да, потому что оз тырмыны вӧлі йӧзыс, да? Да, оз тырмыны. Но ворсісны зэв бура. Быттьӧкӧ быд вот, ме найӧ ставсӧ тӧда, йӧзсӧ, и налы быттьӧкӧ сійӧ зэв лӧсялана рольяс. Кыдзи сідзи бӧрйӧмныд бура. А кыдзкӧ эг бӧрйӧй, ме пересуши, давайте, мися, кодъяс лоасны, километръяс жӧ абу тайӧ ставныс километръяс, да, ковмис со кымын мортӧс найӧ эшшӧ босьтны. Миян, считай, сэні Ира, Ира Терентьева, коді миян йӧзӧдчан керкаын уджалӧ, и сылы вӧзйим тоже ворсны. И сэсся вообще миян, кор ми мӧдысь сценарийсӧ гижим, миян ещӧ ӧти персонаж чужис, а кыдз сійӧ мортсӧ босьтам. Так, коми культура шӧринысь ещӧ Мария Уляшова. Юрси гусьӧс ворсіс, да, Юрси гусьӧс. Алёна Нестерова миян тоже эз ворслы. Да, сійӧ тоже таво, да, дебют ӧні позьӧ шуны. То миянлы юалӧмъяс воисны. Вензьӧмъяс вӧліны, эн пинясьӧй репетиция дырйи. Но кыдзи сытӧг позяс, кыдзи менӧ уговаривайтісны, мый мед ме всё-таки помас кыдзкӧ черань, да, чераньыскӧд ӧтлаасям. Ме шу, ме ог. Да, тайӧ мырдӧн вӧлі ном сайӧ кӧсйӧ петны. Ме шу, давайте логическое. Сэсся вот бара жӧ сійӧ жӧ, Сёпа, спасибо Алёналы, режиссёрыс, сійӧ шуис: ну, вай колӧ кутшӧмкӧ вот сэтшӧмтор вӧчны, мед всё-таки зіыс ӧткажитчас номсьыс, да, и мусмас сылы чераньыс, и сійӧ гӧгӧрвоас, мый черань всё-таки самый медся бур вариантыс. И вот Катя висьталіс нин, да, кыдз ми сійӧ мӧд юкӧн вылас ми керны, вот огӧ кужӧ, но сямыд кӧ абу, да, но кыдзкӧ колӧ, и кыдзкӧ тай со Ен отсӧгӧн ставыс артмис, и вот тайӧ выль персонажсӧ ковмис миянлы пыртны сэки. И чужӧмыд эськӧ эз ёна шуда вӧв, кор черань сайӧ тэнӧ кутісны мыйкӧ керны. Но, сэсся, да. А ми тэ сӧрам, ми тэ заводитчам, господи, мый сӧрам, миянлы жӧ сійӧ ставыс кажитчӧ, да. Ми жӧ кор пересӧ думыштім, нывъяс, да. Ми асьным сэтшӧма сералім, да, да, вообще тайӧ, тайӧ. Режиссёр локтӧ, кутшӧм. Тау, шог мый. Тадзи оз позь. Тадзи оз позь. Первой юкӧныс до антрактас, я, да? Ковмис мӧд юкӧныс, абу тадзи. Оз ков. Но режиссёркӧд энӧ вензьӧй. Эг, эг. Первойсӧ кор Алёна шуис, мый помыс оз кодь, да, ми зэв ёна вензим. Анжелика сразу согласитчис. Да, а ми сэсся сувтім паныд. Да. Да, мый ми сэсся войсӧ узим. Да, ми сэсся, всё, давайте тогда войсӧ узям. Сэсся ми сэсся мый кодлы мый юрас воас. И решитім всё-таки. А чуть ли голосуйтӧ, коді выль вариант, да, коді, да, и помалім бы сэсся номйыскӧд, сійӧ, ну, как бы, это я. А кыкнан вариантсӧ оз позь петкӧдлыны, шуам. Тадзи, тадзи. Миян тая нин. Ага, тані то нӧшта ӧти юалӧм. Кор лоӧны гастрольяс? Вот ме та йылысь тоже кӧсъя юалны, тіян сэтшӧм спектакль тайӧ артмис. Коми сиктса зритель, видзӧдысь тайӧс бы зэв бура примитіс. И ме чайта, тіянлы быть колӧ ветлӧдлыны районъясӧ. Коркӧ лоӧны оз татшӧм гастрольяс? Да, быд выступление бӧрын. Да. Ми пуксям и шуам: нывъяс, зонъяс, колӧ петны сиктӧ. Да, да, да. Но артмӧ сідзи, мый ми ӧдва чукӧртчылам кар шӧрас. Ме шуа, репетиция вылӧ, да? Кар шӧрас. И ог тӧд. Гашкӧ, вот Катялӧн сійӧ пыр сійӧ мӧвпыс, да, колӧ. Да, транспорт корсьӧмыс сійӧ абу проблема. Миянлӧн именно сэтшӧм сійӧ проблемаыс, медым вот миянлы чукӧртчыны. Кор вот сійӧ жӧ вот, миян только вот пансяс КВН либӧ жӧ «Ракастан», ми век перво юасям, тэ верман он. тэнад эм абу кутшӧмкӧ сэки собранньӧ, митинг, ещӧ мый, да, командировка, да. Командировка, отпуск ли ещӧ мыйкӧ, да. Вот, и зэв збыльысь, но ми жӧ абу дзик культураын уджалысьяс, миян кӧ вӧлі тайӧ, ми кӧ вӧлім театрын уджалысьяс, шуам. Миян сійӧ кӧ вӧлі основнӧй удж, ми бы, да, ми бы мунім, ми бы кӧть аски мунам. Менам вот нывъяслы нин ме шуи, мый тӧрытъя ворсӧм бӧрын менам вот быттьӧ мыйкӧ олӧмысь воши. Потому что помасис. Помасис, да. Меным окота тайӧ вот мыйкӧнас, спектакльнас ветлыны, действительно, кытчӧкӧ петкӧдчыны. И абу сӧмын тайӧ. Миян ӧд воддза ракастанъясысь, вот, мен прямо на жальӧсь. Мый сэсся вот ми вот ӧтчыд петкӧдлім, именно вот дзоляник коми культура шӧринын. И сэсся водзӧ некытчӧ огӧ вермӧ. Но вот интернетӧ пуктӧмаӧсь да видзӧдасны, но всё равно, коді радейтӧ театр и ловъя ворсӧм, сійӧ мекӧд сӧгласитчас, мый ловъя ворсӧмсӧ видзӧдӧмыс сійӧ бурджык, да, чем вот интернет пыр, шуам. Да, час ми водзӧ сёрнитыштам на, а ӧні коставлам неыджыд реклама вылӧ. И ме кора телевизор видзӧдысьясӧс пырӧдчыны миян сёрниӧ, тешкодь сёрниӧ, гижны юалӧмъяс либӧ комментарийяс. Экран вылын эм QR-код, кодӧс позьӧ сканируйтны да аддзыны миянӧс Контактысь, а нӧшта гижны миянлы WhatsApp-ын, номерыс тшӧтш экран вылын. Но, нывъяс, вай неуна сёрнитыштамӧй «Ракастан» йылысь. «Ракастан». Миян уна телевизор видзӧдысь, гашкӧ, оз и тӧдны, торйӧн коді районъясын да сиктъясын олӧ, мый тайӧ татшӧмыс «Ракастаныс». КВН? Или абу? Но «Ракастан» быттьӧкӧ дзик медводдзаысьсӧ ми думыштім, тайӧ шмонитан лун кежлӧ, апрель 1-ӧд лун кежлӧ сиӧма. И сэні кутасны КВН вылад, ыджыд КВН вылад петкӧдчыны, да, а йӧзыс оз тӧдны, кодъяс сійӧ КВНщикъясыс. И ме шуим, вот колӧ эськӧ мыйкӧ думыштны, мед сійӧ КВНщикъяскӧд пыдісяньджык тӧдмасьны. И быд, шуам, во ӧти команда КВН, коми КВН команда локтӧ, петкӧдчӧ, висьталӧ ас йывсьыс, быдса вот концерт вӧчӧ. Ну, вот тадзи лои уна во вӧчим, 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 а сэсся командаяс бырны помасисны. И ставыс усис километръяс вылӧ. Сы вӧсна мый наяс карсаӧсь, татӧн орччаӧсь. Туй колӧ вуджны да, ставӧн печать керкаынаӧсь пӧшти. И «Ракастан» вылын километръяс лӧсьӧдӧны торъя выль программа. Кымынӧд тіян тайӧ «Ракастанын»? Тӧдан? Ой, нёльыс точно нин выйым. Нёльыс, да, нёльыс километръяслӧн, колӧкӧ, вообще юбилей, да. И медводз, конечно, ми босьтім, но нёльыс точно. Сійӧ туйвизьсӧ, мый, но емыш на сійӧ туйвизьыс кутшӧмкӧ нималан передача вылӧ, телевизор передача вылӧ, пародия. Сійӧ медся интереснӧ артмӧ мыйкӧ, да. Сценарийсӧ тоже ӧтвылысь гижанныд мукӧд? Ну да, да. Ми век ӧтвылысь. Команднӧй. Тем более миян режиссёр эз на ӧв, да, ми кӧсйим сійӧ и вӧчим сэтӧн. Ми кӧсйим сійӧ. И «Поле чудес», да, петкӧдлім. Чӧж шоу, сэсся вӧлі миян Малахов вылӧ, тэнын «Пусть говорят», мед сӧрӧны. Вот сійӧ кык вот передача вылӧ. Сэсся миян вӧлі «Исыс нырыс», тайӧ интуиция. Да. Но водзынджыкас вӧлі, да, ми керны. Нет, мыйкӧ тутчӧ-татчӧ ветлан бригада тай вӧлі. Да, уна. Да. Кутшӧм рольяс тіян вӧліны? Зэв уна, вот, Лена, тайӧ кутшӧм медся, гашкӧ, роль, кодӧс тэ медбура запомнитін? Ну, кольӧм восясӧ. Кутшӧм кольӧм вося? Воддза вонас гижим, тайӧ Гӧна Люсяысь. Кыдз оз ме, «Любовыд абу кӧчан». Да. Сэс гижим, и пандемия тупкисны, сэсся ми зэв ёна мыйкӧ керим, нервничайтім, сэсся коркӧ сэсся помасяс жӧ. И кольӧм во миянлы шуисны: всё, позьӧ зал джынсӧ мыйкӧ керны, тыртны быттьӧкӧ. И ми сійӧ сценарийсӧ перйим. И эг гӧгӧрвоӧй первой, да, кыдз ми татшӧм торсӧ вермим гижны. Гениальнӧй торсӧ. Гениальнӧй, прям гениальнӧй. Самӧй шуисны: а тэ лоан Гӧна Люся. Ну ладно, Гӧна Люся кӧ, Гӧна Люся. Невеста или коді сійӧ вӧлі? Сійӧ вӧлі студенталан кадас, капуста вылӧ ыстылӧмаӧсь, кытчӧкӧ Пажга ли мый ли, да? И сійӧ тӧдмасьӧма мыйкӧ Питерса консерваторияысь студенткӧд. Павел Симпелев миян сійӧ ворсіс. Нимыс кыдзи вӧлі? Пантелеймон, да. Пантелеймон ли мый ли? Филимонович. Да. Да. И сійӧ скрипкаӧн вӧлӧм кӧть ворсӧ, значит, ну, короче, Люся дылалас, да? Люся, нет, Люся эз, судя по всему, мыйкӧ керӧма. И сэсся в итоге выяснитчӧ, мый Люсялӧн уже Пи нин выйим. Но сэсся сэн гудрасис, гудрасис, и вообще мый, пиыс абу менам. Но, мамыс вообще вот, вот так пусть говорят Малаховыдлӧн. Да. Ну да, тайӧ вот КВН-ад та ыджда паськыд номерсӧ он вермы петкӧдлыны, да, вед? А вот тані «Ракастанас» позьӧ вӧчны ставсӧ. Да, вот дзонь спектакль позьӧ вӧчны. Да. И тэ, ме даже тӧрыт тоже вот шуи нин нывъяслы, мый КВН дорсьыс меным «Ракастаныс» ёнджыка кажитчӧ, потому что ми сэтӧні унджык петкӧдчам. Ну, эм паськӧдчыны. Да. КВН-ад сэні дзоляник кад, мый тэ петалан 5 минут кежлӧ, а тані дзонь час позьӧ вӧчны, даже унджык, если кӧ шуам, эм мыйкӧ. Мый ыджда роль. Да, мый ыджда роль, да. И Алёна Сметаниналы вот ми тоже тӧрыт сёрнитім, и мися, лоас кӧ тэнад позянлун, кад миянкӧд занимайтчыны, и мися, вот пуктам кутшӧмкӧ вот тайӧ спектакльяс кутам пуктыны. Ог тӧд, конечно, миян сэтшӧмыс артмас или оз, но меным зэв окота. Меным вообще вӧлі зэв нин окота уджавны режиссёркӧд. Мед сійӧ миянӧс тшӧтш восьтас. Ми тӧ думайтам тадз, быттьӧ, да, вот, всё равно, да. Колӧ миянлы вот сійӧ режиссёркӧд уджыс, медым сійӧ миянӧс тоже вот сӧвмӧдіс. Вот. И зэв ыджыд аттьӧ, мый сійӧ согласитчис. Да, зэв ыджыд аттьӧ сылы. Да, локтӧны бара юалӧмъяс. Екатерина Модяновасянь: бур лун. Образъястӧ босьталінныд асланыд тӧдсаясысь? Ну, олӧмсьыс. Просто олӧмсьыс, да, да. Кыдзи Аня Ажиганова ворсіс «Тӧрӧканӧс» тӧрыт. Сылы мамыс шуӧма: тэ эн, чойыслы мамыс шуӧма, тэ эн асьтӧ ворс, тэ тӧрӧканӧс ворс. А кыдз ме ворса тӧрӧканӧс? Да. Но кыдзкӧ, бара жӧ, но кыдз кужан, да, мый петкӧдчӧ, мый пытшкад эм. Всё равно быд мортлӧн кутшӧмкӧ, да, енбиторсӧ ворсӧмас эм, кыдзкӧ, гашкӧ, видзӧдыштан, кыдзкӧ мыйкӧ керан, тэ, ме, шуам, ас серти кӧ, да, ме ог тӧд, кутшӧм сійӧ зіыс должен лоны. Ме чайта, мый сійӧ вот татшӧм. Но кыдзи артмис, сідзи артмис. Кыдзи чайтан, сідзи. Но всё равно сійӧ, но как бы ми жӧ асьным абу насекомӧйяс, да. Поэтому, да. Поэтому ми босьтім как бы, кыдзи вот сійӧ либӧ мӧд гагыс лэбалӧ, да, шуам, сійӧ жӧ геб, например, да, сійӧ жӧ синмад пырӧ сэтӧні, да, вот. Да. Вот, и чирк, например, сійӧ друг чеччыштас, он и казялы, да, и сійӧ вот, сійӧс босьтім, и мортлысь кутшӧмкӧ вот, шуам, образсӧ тоже сыкӧд йитім. Чиновниклысь образ, шуам, да? Лёльӧ-Бобӧ, да. Вот, сэтшӧм скользкӧй тип быттьӧ, да? Лӧдз миян старик лоис, да? Да, да. Бара жӧ режиссёр отсӧгӧн. Потому что асьтӧ он аддзы. Но тіян тайӧ став рольясыс вӧліны всё-таки отрицательнӧйяс, тайӧ бобувъясыс ставныс? Или эз, или кутшӧмкӧ мыйкӧ сералана, тэ кӧ сералан, да, конечно. Мед йӧзыс сералісны, мед серамыс йӧзыслӧн петіс. Вот. Нӧшта ӧти юалӧм Ирина Брыляковасянь. Мый гортад висьталӧны тіян ворсӧмъяс йылысь? Гортсаясныд. Но менам племянница тетӧн шуис, видзӧдіс да шуис: но тэ сэтшӧм жӧ, кутшӧм и олӧмас шмонитысь асьтӧ кужан петкӧдлыны. А ме думайта, но тайӧ бур или ог? Значит, менам эсійӧ нинӧм эз артмы, сӧмын ачымӧс и ворсышта, али ме сэтшӧм петкӧдлі. Мися, нывъяс висьталасны. Но менам пиӧй воліс, чойӧй воліс, на, вообще, но, старайтчӧны быд мыйкӧ выступление вылӧ петӧ волыны. На, шуисны, молодец. Но, настоящий артист. Да, и лоӧмаӧсь, шуӧмаӧсь Коля, да? А, да. Менам мыйкӧ племянникъясӧй, ӧтикыс 5 арӧс Сенялы, а Яна сылы 3 арӧс на тырӧ. И найӧ сэн гортас, мый нӧ, сиктадзсӧ, всё равно чераньяс пытласьӧны. И Яна сійӧ лёк гожӧм заводитас горзыны, потому что пола. И ме сылы гожӧмнас шуа, мися: Яна, тэ мыйысь полан? Сійӧ шуӧ: Чеянь, чеянь, мися. Тайӧ Коля. Коля, ме эн пон, сійӧ, мися, мунас. И сэсся мен тырӧ чойӧй, миян мыйкӧ беседа контактын, этійӧ семья. И чойӧй сэсся гижӧма: но вот, талунсянь миян явитчис Коля вок. Ну, а Катя, кыдзи тэнад гортсӧ? Нылыд воліс, да? Да, менам воліс нылӧй, и верӧсӧй волісны. И тырыс на и подругаясӧй волісны, кодъяс век локтӧны. Вот, и шуисны, мый бур кажитчӧма. А тӧрыт да наблюдайтім, и менам то уджъёрт тоже наблюдайтӧма, видзӧдысьяс пӧ дзик разнӧйӧсь вӧліны, кодкӧ пӧ сэні гӧрдӧдтӧдзыс, кувтӧдзыс сералӧ, а кодкӧ пӧ зэв сэтшӧм серьёзнӧй чужӧмӧн пукалӧ да ещӧ на, но дивитӧ быттьӧкӧ, мый тадзи ті тані сераланныд татшӧм гора, да, татшӧмыс да овлӧ жӧ, быттьӧ ваыс овлӧ зрительяс. Камернӧй музыка рыт вылӧ, что ли, локтӧм. Сэн серамыс оз позь. Ага. Тіянлы, нывъяс, аслыныд шмонитӧмыс, вот тадзи олӧмыс мый сетӧ? Мый тайӧ тіянлы? Шойччӧм, кутшӧмкӧ, гашкӧ, бурдӧдчантор. Быд лунъя ноксьыс шойччӧм. Дерт, шмонитӧм, сӧрӧм — тайӧ шойччӧм, да. Но меным кӧ шуасны, вот тэ кутан водзӧ ворсны спектакльясын, ме шуа, позьӧ ог. Сы вӧсна мый, но ме ог куж да, гашкӧ, сійӧн. Вот мый кужа кывбур лыддьыны, да, и кажитчӧ меным сійӧ. А тайӧ вот ог куж да яндысьышта и... А вот тайӧ мый, кыдзи вот миян режиссёр шуис, Алёна, тіян сэтшӧм энтузиазм, вот ті сэтшӧма ӧзъян, да, вот тайӧ кутшӧмкӧ олӧмсьыс мӧд олӧмӧ пырыштӧмыс, да, мед делӧ, мед дышӧдыс нин, да, мед колӧ котӧртны, да, сэтӧн тырыс удж, аслад ещӧ семья, ещӧ мыйкӧ. Но вот тайӧ йӧйталӧмыс тоже кутшӧмкӧ, но мыйкӧ, сетӧ вын, сетӧ вын и тем кокньӧдыштӧ олӧмсӧ. Менам тай верӧс шуис, Анжеликаыс пӧ прямо балдейтӧ ворсӧ да. Так что эн висьтав, мый он куж. Ага. Но ті, нывъяс, наверно, тоже шойччанныд, да, кор тадзи ворсӧ? Меным кажитчӧ, меным кажитчӧ. Меным зэв ёна кажитчӧ ворснысӧ, ме бы ворси, но менӧ некод сэсся некытчӧ оз кор. Ме бы с удовольствием вежи вообще уджӧс, но менам абу актёрское образование. Вот. Ну, а Лена, мый верман шуны аслад татшӧм? Быд лунъя уджсьыс да нокъясьыс колӧ тайӧ вешйылны. И вот именно татшӧм мыйкӧясыс прям, но. Отсалӧны. Отсалӧны, да. Ага. А, нывъяс, ӧні миян пекнича лоӧ стендап, коми стендап, сэтшӧм дзик выльтор миян тайӧ комилы, коми стендап, да? Ті, гашкӧ, торйӧн асьныд он кӧсйӧй сэтчӧ пырӧдчыны, коми стендапас? Ме ог. Мыйла? Ме тоже ог. Он, и команда. Пока тайӧ тырмымӧн на миянлы нокыс, а сэсся видзӧдлам, сэсся, кыдз шуасны, кор татӧн ӧтгудырӧн ставным кодзувъяс, сэсся окота мед торъя кодзувъяс вӧлім, да? Гашкӧ, сэки окота лоас кытчӧкӧ петны. Но сэні и неуна мӧдпӧлӧс жӧ. Ну, конечно, сэні колӧ сёрнитны, да, сэні колӧ мыйкӧ думайтны, петны, вот тэ вылӧ, сӧмын тэ вылӧ видзӧдӧны, а татӧн уже сӧмын тэ вылӧ видзӧдӧны, слава богу. Но миян вӧвліс збыль вылас кӧ сэтшӧм сёрниыс командаын, Ольга Камаева вӧзйыліс, гашкӧ пӧ, но, пырӧдчыны вот стендапас, именно Леналы шуис, мый Лена пӧ вермас, сылӧн видзӧдлас серти, мый Лена вермас. Сійӧ вӧлі уна во сайын. Мыйла уна? Но миян сэсся некодлӧн оз артмы. Но тіян ӧні кадыд эз вӧв дасьтысьны сійӧ стендап кежлӧ, ті сэтшӧм ыджыд удж. Ну, не, ми просто вот сійӧ Олялӧн вот сэтшӧм сійӧ шуыштліс, но быттьӧ этія. Но некод сэсся водзӧ, некод эз быттьӧ ыззьы, ачыс Лена эз ыззьы. Вот, ыззяс кӧ. Но, нывъяс, ставыс водзын на. А код тӧдас, код тӧдас. Да, да, да. А, нывъяс, зэв ыджыд аттьӧ, мый талун волінныд миян студияӧ, кадыс зэв ӧдйӧ лэбис, уна юалӧм на то колис, эг вермы тіянлы сетны. Сиа тіянлы водзӧ чукӧртны зэв ыджыд залъяс, мед тіян пыр вӧлі тіян выступайтігӧн аншлаг, ёна на шмонитӧй, серӧдӧй йӧзсӧ, сы вӧсна мый миян ӧнія кадӧ тайӧ зэв колана. Да. Аттьӧ зэв ыджыд, нывъяс. Аттьӧ. А ме казьтышта, мый эфирын вӧліны «Ракастан» коми шмоньын ворсысьяс Екатерина Макарова, Елена Плетцер да Анжелика Елфимова. Аски тайӧ жӧ кадӧ миян студияӧ менам уджъёрт Алёна Терентьева дорӧ локтас Мария Коснырева, коми кыв велӧдысь. Та вылын миян уджтас помасис, ме янсӧдча тіянкӧд, став бурсӧ.